Sıradakı büük yaamurdan sora Benderskaya sokaandan yok nicä geçmää ne yayan, ne dä transportlan. Реально ужасно. Yol pek kötü olmuş. Geçmää taa denämedik, ama biraz korkunç. Не с этого района вообще. Diil sade transport, ama maalinin yaşayannarı zorlan buradan geçerlär. Uşaklar buradan geçerlär, ayaklarını kırsınnar yakışêrlar. Bän burada 15 yıl yaşêêrım, ama bu problema hep bir var. İslää, uşaklar şindi evdä, ama açan şkolaya gideceklär? Что будет делаться? Te, saygılı seyircilär, var nicä hepsiniz göräsiniz, ne soy durumda bulunêr bu yol. Lääzım almaa esaba, ani bu maaledä yaşêêrlar hem yaşlı insannar, hem uşaklar. Maalenin bir tarafından öbür tarafına pek zor geçmää. Hem insan zorluk önündä kalêr her gün bunu yapmaa. Büük yaamurda selli sular aşaa dooru akêrlar. Bayırdan şebönka hem büük-büük taşlar aşaada bulunan evlerin aullarına akêr. Затапливает нас каждый раз, буквально каждый раз. Вот вы можете посмотреть. Su buuyêr bizi her zaman. Geçän afta pakladık, ama büün genä her ersi batak. Adadılar brusçatka koymaa, ama bir büük yaamurda onnar da uçaceklar aşaa dooru. Эта брусчатка будет лететь. Представляете, какие камни, вот эти вот булыжники сверху идут. Это оттуда, откуда-то, не знаю, откуда они идут. Komradın öndercilii nışannadı, ani bu yaamurlar kasabanın 30 sokaanda zarar yaptılar. Komratta da, nicä demää, büük zarar oldu genä. İkinci, bu ayın içindä oldu ikinci sıra. İkinci sıra bizdä genä 30 yoldan zeedä bozuldular. Te o yollar taa biz yapmadık. Bizdä hem bozuk yol bu Benderskiy yol için, sora Kievskiy, Tangın maalesindä var bir yol, angılar taa bozuldu. Kutuzova, Nevskova, Jukova, onnar hepsi bozuldular. Yolları paklamak işleri geçirilecekler mi, osa bekleyeceniz yaamurlar bitsinnär? Ne, lääzım yaamurlar geçsinnär, zerä bu faydasız iş. Şindi yapılêr işlär dä, yaamur ardına yaayêr, biz lääzım hemindän. Şindi bizdä olsa bir-iki yol, o kolay, ama bizdä Komratta var 172 yol, 120 kilometra. Sinoptiklerin gözletmelerinä görä, Gagauziyada yaamurlar aftanın sonunadan yaayaceklar. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.